Hola, buenas, ¿cómo están? Yo soy Facundo, soy osteópata, especializado en articulación temporomandibular o ATM. Trabajo aquí en la clínica Madrid Health y hoy paso a comentarles la importancia que tiene esta dicha articulación, que está estrechamente relacionada con la columna cervical, tanto a nivel muscular, miofacial, inervación y vascular, ¿sí? Es muy importante trabajar esta dicha articulación de manera miofacial, realizando muchos movimientos de stretching, ¿sí? Sobre todo los músculos escalenos, esternocleidomastoideo o ECOM, trabajar la musculatura del massetero y pterigoides mayor, menor, superior e inferior, y también a nivel craneal trabajar las suturas y el hueso temporal. Si necesitan más información, no duden en contactarnos.